à chaque présidentielle. Les artistes donnent de la voix pour l'un des candidats et puis celle-là, elle ne fait pas exception. Oui, on a vu l'engouement pour Obama en 2008 avec le titre produit par will.i.am qui s'appelait Yes We Can. C'était inspiré directement d'un discours d'Obama. Alors Bruce Springsteen a fait campagne sur les routes presque comme un candidat. On l'a vu pas plus tard qu'hier dans le Midwest à côté même de Bill Clinton. Obama connaît ses classiques, son iPad en est plein, Al Green, Stevie Wonder, Aretha Franklin. Mais pour la campagne 2012, il n'a pas choisi une chanson officielle, mais il a reçu un soutien de taille, celui du couple royal de rap et R&B, Jay-Z et Beyoncé, presque aussi glamour que Barack et Michelle. Il y a un autre artiste qui s'est rangé derrière Obama, c'est Janelle Monáe. À 27 ans, elle est la nouvelle coqueluche des Américains. Elle a chanté à la White House à l'invitation des Obama. C'est quand même un vrai honneur. Tightrope faisait partie de sa sélection. On va regarder un clip. I'll keep on blaming the machine. Yeah, I'm talking about it. Talking about it. I can't complain about it. I gotta keep my balance and just keep dancing on it. Alors on croit toujours que les artistes penchent naturellement à gauche, c'est pas forcément le cas, il y a des conservateurs qui ne s'en cachent pas. Ouais, exactement, c'est le cas de Jonathan Davis qui est le leader du groupe métal Korn. Il proclame partout qu'Obama, à cause de la perte du pays, et milite pour le droit de chaque citoyen de porter des armes pour protéger sa famille et son patrimoine. Et puis il y a le chanteur de country Hank Williams Jr. qui étale sa haine pour le président à chaque fois qu'il est devant un micro ou devant une caméra. Il l'appelait un nazi et même anti-américain. C'est pas très beau. Mais Mitt Romney a choisi un morceau de Kid Rock pour sa chanson officielle. Il y a un refrain plus Springsteen, tu meurs. C'est assez rigolo. Il y a des paroles qui nous font un peu sourire. Sauvage comme un étalon indompté. Et c'est pas vraiment l'image qui vient en tête quand on pense au très propre sur lui, le mormon Mitt Romney. Certes, il a 5 enfants, mais étalon indompté, c'est pas vraiment le cas. On va regarder un morceau du clip Born Free. Et un grand guitariste américain, Ry Cooder, lui vient de livrer un album dédié à 100% aux élections américaines. Absolument puisant dans les racines de blues et rhythm and blues. On dirait presque que le guitariste a volé au secours du candidat Obama. Dans Election Special, rien n'est laissé de côté. Wall Street, Guantanamo, le Tea Party. Il y a même une chanson écrite du point de vue du chien de Mitt Romney. Elle est de plus loin la plus poilante. Beaucoup d'Américains étaient choqués comme Cooder par le fait que Romney a raconté qu'il a attaché son chien sur le toit de sa voiture pour faire un voyage de 12 heures parce qu'il n'y avait pas de place à l'intérieur. Regardons le clip de Mitt Romney Blues, Ry Cooder. Now boss Mitt Romney went for a ride, pulled up on the highway side, tied me down up on the roof. Boss, I hollered, woof, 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 please, Master Boss. Look right, don't seem right. Hot in the day, cold all night. Where I'm going, I just don't know. Podol's got to bottle up and go. Well, Master Boss, cut me down.
Le chien s'appelle Seamus, donc peut-être vous pouvez écrire un petit mot de condoléances à ce chien de Mitt Romney. On va terminer cette chronique. Merci beaucoup, Vali, d'avoir été avec nous. On va terminer avec une des grandes voix du jazz, Diana Krall. Elle est actuellement en tournée en France. Dans son dernier album Glad Ragdoll, elle reprend des standards de la musique des années 30. Le jazz chic et glamour, c'est avec lui que Diana Krall a conquis le haut de l'affiche. Aujourd'hui, nouveau style musical et vestimentaire, la Canadienne chante l'Amérique profonde des années 30. C'est le jazz des ouvriers, des mineurs, celui qu'on entendait dans les cabarets, les petites maisons. Ces gens n'avaient pas beaucoup d'argent, juste un vieux piano. Les chansons originales viennent tout droit d'un autre siècle. Aujourd'hui, ça donne ça. All dolled up in glad rags. Tomorrow may turn to sad rags. Les grandes chansons américaines, les gens y sont habitués, comme celle de Frank Sinatra. Quand je les chante, cela ressemble beaucoup à l'original. Là, il a fallu tout réimaginer. Avec cet album Blues Country, Diana Krall déroutera les fans des grands standards. Les amoureux de sa voix chaude et veloutée, eux, ne seront pas déçus. Et on reste sur ces jolies notes de musique. C'est la fin de cette chronique culture. Il est 9h48 à Paris. On va faire tout de suite un rappel des principaux